Djamars, 18 di mart 2025 bin selebrá huntu ku nos, nos dia di himno i bandera akinan mes na Kooyman. Lo tin car show, DJ, workshops i e famoso Wheel of Fortune di Fun Miles. I no lubidá, ku bo kompra di mínimo 75 florin òf mas, bo ta haya un tote bag kompletamente grátis. Kermen, bin selebrá huntu ku nos na Kooyman! Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira, Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi! Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba auto i tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Wendy's ta felisidat. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Victor. Loto, loto, loto. Insta Cash. Loto, loto, loto. Gane. Loto cinco. Katochi one off. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Usa Oxyplus tocante si bo ta sinti bo dolor den bo jointsnan y si bo ta hende cu ta bo bista ta bay un poco us'e tambe e ta yuda bo hopi e ta yuda bo hasta pa si bo tin sucu e ta yuda bo e ta bahele e ta un cos hopi bon e ta sagrado mi ta recomenda Aruba henter tum'e pasobra e ta un bon cos. Oxyplus ta master y e ta campeon pasobra e ta yuda nos grandinan. Hopi bon. El a yuda tur e hende grandinan cumpr'e, si e ta yuda boso. Oxyplus. Bon remedi. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper gradiciendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Ban come un rato, ban Red Fish, ban come sabroso, ban Red Fish, ban come dushi awor aki na Red Fish cu ta keda riba Sasaki na Orange Plaza. Number di telefon dos ocho sero, 66 66. Nan tin pa bo shrimp, nan tin lobster, nan tin piská kòrá hent'é, nan tin tambe mochi di jampou, filet di piská, yega bin kome, kalkó krioyo, tur esei nan tin pa bo. Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket tambe t'ei pa bo. Aroneis ta warda bo awor aki, anto e kumindanan ta kuminsá na djesun florin ku sinkuenta sènt den su baki saká bo dilanti pa bo bai kuné. Aroneis den Lifeng den Kaya Betico Cruz. Tambe Gloria ta warda bo. Ey, PF Chang ta habri. Olive Garden ta habri. Lettuce Eat t'ey. Tambe bo ta haya pizza pizza, ice cream, Starbucks pa y tren pan caba bo bebe bo coffee cu bo te y bo desayuno. Pasa un rato y atardi bin mira bo pelicula sinta den e salanan cu stulnan confortabel. Y nos ta sirbi bo hasta den sala, den e sala VIP. Tambe bo por pasa un rato pa sustain play tape e muchanan. Bo ker hasi bo meetingnan, bo por hasi nan tambe aya na Gloria pasobra tin wifi. Bin ku bo tablet, bo laptop, topa ku bo hendenan i hasi bo meetingnan den Gloria. Pasa un rato so, kuminda dushi restaurant ta warda bo. Wendy's salada, baked potato, galiña hasá, tur ta warda riba bo aya na Wendy's. Wendy's ta ei pa bo. Pasa, pasa un rato, kòrda riba e crispy panko fish. Ha? Sabroso, pan ku piská ku batata ku refresko pa bo bai kuné. Esei ta na Wendy's ku tin desayuno tambe. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines. Di e temporada aki di kuaresma nan tin pa bo tambe e dos sero shete òf e Spanish fish. Hopi dushi mes. Kowloon Restaurant. Bo ta haña shrimp tambe. Bo ta haña aros di shrimp, shrimp fried rice i otro fried rice nan ku tin pa bo aya na Kowloon Restaurant. 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon Restaurant pa bo yama pidi pasa buska bo kuminda. The Grand Fish ta keda na Renaissance Mall na Seaport tegenover di tegenover di Seaport Casino. Bai kome dusha i nan ta tur dia nan ta habri te ku dies or di anochi pa sirbi bo e tremendo piská sabroso e E e kalko tambe ke kabaron hopi dushi mes. Pasa The Grand Fish bin kome awor aki. Ritz, ey Ritz Sabaneta, Ritz tambe na Dakota y tambe Ritz riba LG Smith Boulevard. Awe djaweps tin Black Pepper Rib Eye. Tambe bo ta haya Fish Pasta Alfredo. Bo ta haya bonchi ku rabo, esei tambe nos tin, bonchi korá ku rabo i sperrips stobá. Sperrips stobá. Pasa bishitá Ritz, esei ta nan lunch pa awe. I awe djaweps tambe den ora djatardi, despues dos or despues bo ta haya tambe, si bo ta deseá, Nan tin pa bo, laga mi bisa bo kiko tin komo special den ora djatardi. Nan tin pa bo awe djaweps, batata ku refresco pa shete florin. Un batata bon kargá ku un refresco pa shete heldo. Esei ta na Ritz ku ta warda riba bo. I ijskrim di mespel tambe, esei ta riba djabièrnè i djasabra. Subway! Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Pa un wrap, un salada, un sop den diferente tipo di pan, pasa Subway awor aki, ku tin un sandwich di tuna no masha dushi met. Esei ta mi preferí. Café Mariely, kumindanan rubiano krioyo. E promé rotonde ku bo pa haya despues di Santana di Playa aki, Un un kore un tiki mas, 50 meter na bo man drechi bo ta haya Café Marily. Marina Pirata ta habri seis ocha tardi. Bin sinta riba e pir. Saborea bo kuminda sabroso na Marina Pirata. Seis ocha tardi nos ta habri. Bo ta sinta riba e pir rondona di piská i saborea bo kuminda. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba Loto di dia, 55 mil Loto cinco a keda den ayera, el a bira 190 mil pa djasabra Mini Mega Plus pa mañan ta 380 mil eldo Busca bo loto, cumpra bo catochi, cumpra bo Lucky Tree, dale multi extra riba dje y multiplica e premionan ora cu abo gana. Tambe e Instacash na bo rebendedor preferí bo ta hung'é i ora bo gana e mashin mes ta saka ganadó mesora i nan mes bo por haya sa si bo a gana. Marichi Printing den ambiente di Dia Nacional pasobra esaki ta e luna nacional. Diferente diseño di shirt pa bo. Marichi Printing ta warda bo. Yama nan awo pa bo reserva. Bo ta haya tambe color preto. Si, e shirtnan aki, mira nan aki, nechi ta keda, no tin nada pa kibr'é. Esaki ta emblemanan ku nan tin di Marichi Printing. Kòrá, blou, shinishi, blanko, preto, basha nechi mes e shirtnan di Marichi Printing ta. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Anto nan ta warda riba bo pa abo pasa buska bo desayuno trempan ochor, bo koffie y merdia lunch. Hopi dushe kuminda ta na Eden Garden Coffee House habri te seis ocha tardi. Hardcore Fitness Center, bo ke hasi ehersisio? Hardcore ta warda riba bo pa abo hasi ehersisio tur dia di sinku di mardugá kaba. Train brasa, train pia, hasi cardio, pasa un rato na Hardcore. Bingo Aruba, tur djadumingo abo tambe por hunga bingo. Sinku djatardi, prome ke wega ta saka bolanan di suerte i ora ku bo gana bo bingo, si bo tin bola di suerte den dje ta nifiká mas plaka. Tambe Aruba, mi kere akorda bo ariba e bingo djawe, e bingo digital, awe shetor di anochi ku Bingo Aruba. Bo ta bai ariba www punt bingoarubaplay punt com, paga ku punt pay punt away, pay punt away bo ta paga kuné. I bo ta hunga bo wega via bo telefon i gana plaka ku Bingo Aruba awe. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, ta nos serbes nashonal. Aruba su serbes, Serbes Balashi, nos ta sabori'é den nos luna nashonal tambe. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundo, unda ku abo yega, Den supermerkado kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, e kuminda pa bo kachó, di Dog Chow, e freskis, kuminda pa e pushi, esei ta di Purina. E kòrda tambe riba Prolift, bo ta buskando un farklifter riba gasolin, eléktriko, Diesel of gas, Prolift, e showroom ta na Bowling, edificio di Bowling. Tambe bo ta haya e pallet jack electrico y manual. Yama nan dos ochenta 38 39. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Testnan di sanger ta importante pa bo hasi. Anto na Laboratorio Familiar abo por hasi bo testnan di sanger pa bo controla bo colesterol y triglicerides i prevení malesanan di kurason. Tambe bo por hasi bo tèstnan di suku, prevení diabetes, hasi tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. 583 1415 pa mas informashon. Wind Creek Crystal i Seaport Casino, e kasino ku e adultonan i turistanan ta bishitá i strika plaka. Molen, ambiente te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Dushi ambiente ta loke tin na Molen. Pasa bishitá nan un rato i disfrutá ku den tur ambiente i seguridat na Molen. Pafó tin un trùk ku kumindanan masha dushi mes habrí te ku oranan di mardugá. Food Fair di Birkenstock. Bo ta buskando sandalianan konfortabel pa bo pia? Awel, bai Birkenstock Store riba LG. Smith Boulevard. Sandalia, slof i tambe sapato pa damas i sapato pa hende hòmber. Pasa bishitá Birkenstock Store i Backstage Salon ku tin e manicure i pedicure, massage, facial, ya e spa Tei pa bo aya na Backstage Salon 583 35 Djesun. Taco Bell tambe tei, Taco Bell sabroso, soft taco, hard taco, quesadilla y probecha ariba e new deluxe box cu nan a saca pa bo cu ta costa solamente 18 florin. Barrica yen curason contento. Bo ta un cheesy gordita crunch, un beefy five layer burrito, un crunchy beef taco y un large fries Ku 20 ons refresco pa 18 florin. E fast food di mas barato esun di mas dushi. Taco Bell ta warda bo, grandi chikito ta gust'é. Meskos mi keda korda bo ariba Kooiman. Sí, e dia di himno i bandera tin un selebrashon grandi grandi. Sí, grandi grandi. I naturalmente tambe bo ta haya bo free Mi Dushi Aruba tote bag. Pasa na. Kooiman ku un selebrashon grandi grandi ku nan ta bai tin dia 18 di mart. Kooiman tin fiesta di nuebe pa 12, di nuebe pa 12 i tin hopi kos ta bon prijs. Tin wega pa mucha, show di auto, muziek, DJ, tur kos t'ei aya na Kooiman. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Bishita La Moderna e pakus di e pueblo di Aruba ku ta warda ariba abo awe. Esei ta La Moderna, pakus di pueblo. Tambe no lubida ariba un 25. Esei ta e number pa adultonan mayor, un 25. Si abo ta sinti bo mes bo so, no ta problema, bo ta yama un 25 i nan tin e bisa bo unda tin actividad pa nos grandinan pasa pa su rato. Yama nan un 25, nan ta warda ariba bo yamada. Meskos tambe, mi kier a bisa bo ku Wing Tun Home Center ta habrí. Wing Tun Home Center ta habrí i ta warda bo ku tur e mueblesnan ku abo ta buskando. I bo sa ki ta importante, nos tin layaway plan. Bo ta wak e preis aki, ta un preis tin. Anto e preis ta bon na Wing Tun. Bo ta paga poko poko, nan no ta kobra interes, ta un preis tin. Bishita nan na Wing Tun pa asina abo haya e servisio ku abo tin mester. Nan tin tambe Tur tipo di glas, tur tipo di wea, fòrki, ey delaste un kos pa kushiná i pa wara kuminda i pa sirbi kuminda i koi bebe, nan tene pa bo na Wintun. E kashinan bunita, kama masha nèchi mes. Pasa un rato na Wintun i keda kla mesora. Cool Squad ta keda na San Nicolas y nan tin airco cu bo ta buscando. Bo mester un airco nobo? Cool Squad t'ey pa bo. Nan tin un Aruba Special. Probecha cu e campaña di nos Dia Nacional y e Aruba Special bo ta haya airco di 12 mil BTU pa 629 mil, 629 florin, 629 florin. Busca di bo na Cool Squad na San Nicolas y nos ta entregu'e pa bo, nos no ta cobra pa entrega. Tambe Do It Center t'ei pa bo na Sabaneta, na Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Tur material cu bo mester pa construccion, tur material cu abo tin mester pa instalacion di coriente, kabel etc. Nos tin. E stopcontactnan, luz pa paden, luz pa pafo, Do It Center tine pa bo. Tambe na Do It Center, Super Do It Center tin un supermercado cu tur loke abo tin mester pa bo cas. Tambe na Super Do It Center bo ta haya un lugar cu bo por cumpra bo pañanan. Pasa bishita Super Do It Center caminda bo ta haya un tremendo servicio. Candle Oil, e miho azeta, butter cora, tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya Candle Oil. E butter cora aki cu tapa preto ta e miho. Bekwin Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi cu dos tres i kuater sifra ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwin Lottery. Bekwin Lottery t'ei pa bo. Katochi di sorteo di diario i Super Four. Ecotec baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas nos tine pa bo. Bakinan residensial i komersial nos tine pa bo. Tambe kòrda riba All to Car ku tin su kampaña e maraton di ocho pa ocho djasabra awo. Arbisí ta finansiá bo e outo di bo soño den ocho aña sin un florin den bo saco. Paga poco poco, core den bo auto nobo sin ningun dolor di cabes, sin ningun presion financiero. Autonan electrico cu bo ta spar hasta bo loan completo na coriente dor di core auto electrico y spar na gasolin. P'esey bay Auto Car. Nagico lo tey cu 35% di descuento ariba bo seguro nobo. Of si bo tin no claim ta agrega 35% riba dje. Autonan 39.900, 28.000, 29.900. Tur esei ta prijsnan ku nan tin pa auto entre otro eléktriko, gasolin, esaki 28.000, gasolin standard. Esaki 29.900, automatic, electric. Esei ta e auto di All to Car ku ta warda ariba abo awe. Tambe no lubida ariba em Kampion, Kampion ta warda bo, Kampion Self Service ta warda riba bo, Picuda, Mochi, Tuna, Mochi. Tambe bo ta haya filet di tuna, chicheibi grandi na mochi kortá, hopi dushi piská, chicheibi na mochi. Bai buska di bo na Kampion. Probechá, mañan ta djabièrnè di Kuaresma, bai buska bo picuda na mochi. Bo tuna na mochi, chichaibi na mochi i bo filet di tuna. I si abo ta piskadó, e e e e buni tambe ta warda ariba bo. Smart System Security, e alarma ku bo ta buskando pa bo negoshi i pa bo kas. E sistema di kamera di seguridat ku bo por follow tur kos Via bo telefon, nan tine pa bo na Smart System Security tambe. 5884259. I e bon ta ku nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora ora ku algo pasa. Island Finance, Bo ta hasiendo kaba preparando pa bo biahe? Awel Island Finance ta kla pa hasi bo biahe bira realidat. Nan ta na bo un loan, bo ta prepara bo biahe kompleto, kumpra bo ticket, Bo sèn pa bo gasta i bo ta hasi un dushi fakansi. Esei ta danki na Island Finance. O, si bo ke hasi un kambio na bo kas, den renobashon etc. Island Finance tin e suma di plaka ku bo mester tambe. OxyPlus tin diesinku aña di eksistensia. Diesinku, tres lustro. I e ta rèk bida di kada usuario kuater kapsul pa dia bo ta bebe. Kòrda ku na Botika Dakota bo ta kumpr'é i bo ta haya èkstra sample. Pa bo. Sí, kumpra i haya èkstra sample na Botika Dakota di OxyPlus ku ta bon pa bo sirkulashon di sanger, pa bo bista, pa bo diabetes, etc. Restaurantnan di Wine and Dine ta restaurantnan hopi bishitá i hopi gustá. Surfside Beach Bar ta keda pa bou di kurá di airport. Nan ta warda bo. Bo ta haya tambe Ke Pasa ku tambe ta ei pa bo. Ke Pasa. Bo ta haya tambe Café de Plaza. Café de Plaza ta un restaurant tambe hopi hopi bishitá. E ta keda na Renaissance. Bo ta haya tambe Sopranos, Salt and Pepper, Tango, Fishes and More, banda di Aruak. Mas pa bou bo ta haya di Curari i Mumba, dushi piská. I otro kumindanan ku nan tin pa ofresé e komunidat di Aruba. Esei ta Wine and Dine. Aruba kòrda tambe riba AirTag. Bo mester un airco nobo? Awèl AirTag tin bo airco nobo pa bo. AirTag tin bo airco nobo. Himno i bandera special ku free delivery ku di Boreal. Boreal di AirTag. Bo ta kumpra un airco nobo, nos ta entrega bo di Boreal. Bon marka tene, bon marka. Boreal ta un tremendo marka. Anto. Bo por yama 583 9944 y nan ta bin deliver e airco pa bo di Airtec. Oxi Plus ta e juice cu ta bon pa bo problemanan pa na bo e forsa, impuls, de impuls, de impuls, de impuls, de impuls, e juice, de impuls si, de impuls tin e juice nan di ginger juice, ginger lime, lemonade juice y lemongrass tea. Esei ta e djusnan di The Impulse ku ta warda ariba bo. Buska bo djusnan di The Impulse. Tambe shownan mi kier akorda bo riba e azeta di koko di The Impulse. Tremendo zeta pa kushná i tambe no solamente pa kushná pero tambe bo por us'é pa hunta na bo kurpa. Apex ta keda na Barcadera, bo mester sement ku ta empaketá na Aruba pa bo trabou di konstrukshon, sement fresko, awèl e ora mi ta bisa bo yama Apex na Barcadera i nan bo ta paga transfer e plaka i nos ta deliver e pa bo. Meskos ta konta pa e sement, meskos ta konta pa e blòki, e santo, e klinkers, e paversnan, bin tuma kontakto ku nos na Apex o pasa na Apex i nos ta kla pa yuda bo ku e loke bo pidi. Post Aruba NV tin un servisio korporativo Korporativo pa bo kompania. Esei ta Post Aruba NV. 5920804. Kiko e servisio korporativo ta? Abo tin un kompania? Bo no ta doli kabes ku bo tin ku buska un hende ku outo etc. Pa hasi trabou di bode? Awel e ora ei Post Aruba NV ta hasi e trabou di bode i kurir, un servisio korporativo pa bo kompania. Hasi uso di dje. I si bo ke order kos tambe pa e temporada di Pasko Grandi, Ok, Pasco Grandi, cu ta den april, e ora ey bo ta via e-post bo por shop online e regalo cu bo ta buscando. Blossoms Restaurant, ta ey pa bo tambe, basi aña, invita bo hendenan bin sinta rond di e mesa aki, anto laga e koki entretene bo y cushna bo dilanti, abo tambe por para banda di dje cushna, kibra webo y haci hopi cos mas. Esey ta e restaurant di Blossoms, abo dushi cuminda mes. Pero si bo no ke sinta akinan, Bo por sinta na kualke mesa ku tin den e dining room i nan ta prepará e kuminda den nan kushina tresé pa bo. Esei ta Blossoms Restaurant. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta bin dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, Tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Esei ta un 65 di Forenses. A to Z, Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, awel e ora ei yama A to Z na 741, 48 dies. Esei ta nan number di telefon pa nan atendé ku bo dak. Tur tipo di dak a nos ta handle. Nos ta kita dak, pone dak, traha dak, kualke dak, di kas i di negoshi, nos ta handle pa bo. 741, 48 dies. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move bo container di un lugá pa otro. Tambe ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou. Ta parti di nos servisio di Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba, e supermerkado pa tur kos di ofisina na Aruba. Aki bo ta haya tur loke bo mester pa bo ofisina. Wak e lugá kon grandi e ta. Esaki ta e supermerkado di tur kos di ofisina. Wak kiko nan tin pa bo. Agenda, markers, ey brother, niet machine, niet paperclips, mapnan spesial pa bo pone bo dokumentonan aden i un kantidat di kos. Pasa einan wak e stul di sit on desk ku mi a bisa bo, nan ta pone ei den i bo por kis esun ku bo ke. Bo ta haya asta stul di ofisina ku un manera e pedalnan, manera un bisikleta ku pedal, ku manera bo ta sinta i bo ta manda bo pedalnan i bo ta train e sirkulashon di bo sanger trahando e momento ei i ta na Office Systems den Frankrijkstraat bo ta haye. Nagico tambe ta ei ku e seguro i nan ta sigurá bo outo, bo propiedat, no solamente bo propiedat ku bo outo, pero tambe seguro di bida i seguro di entiero. Tur esei Nagico tin pa bo. Probechá i sigurá, buska seguro di Nagico. Nan tambe ta on ku All to Car su maraton, su ultra benta djasabra awor di ocho pa ocho, dunando bo 35% adishonal di descuento ariba bo no claim y riba bo seguro nobo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Si abo ta buscando cosnan pa service bo auto, pieza pa bo auto nos por ordere pa bo si bo no por haye na Aruba, tapa di wiel, tapijt pa auto y hopi cos mas ta loke CarQuest tin pa e comunidad di Aruba. Cos pa laba auto tambe, verf pa auto, pa bo supla auto, taira y bateria, CarQuest tine pa bo. Fast Ticketing Branch ta keda pariba di Wendy's y nan tin e ticket pa bo bay biaha. Nan ta sinta bo dilanti atende ku bo. Nan ta atende ku bo y bo ta bay bo ta bay biaha caminda ku bo ke y nan ta yuda bo pa bo haya e ticket na miho prijs. 583 5353 ta e number di telefon. Ecogas tin e boter di gas pa bo. E ta keda na Tanki Flip. Bo ta pasa drive-thru na San Nicolas tambe patras di planta di refresco, ex planta di refresco. Bo ta paga na bentana, sigui bo caminda y nan ta cla pa yuda bo cu e e nan ta cla pa atende cu bo cu e boter di gas. Nan meta sa cu e boter bashi pone e boter yen pa bo. Y manera mi a bisa bo, pasa campeon un rato, pasobra campeon ta warda riba bo cu e pisca. Si bo yo pica tempera. Pisca fresco pa mañan bo tin bo pisca riba mesa. Mañan ta djabièrnè di cuaresma. Bai campeon lihé te cu tres ora ta habri y bai cu bo picuda, mochi di tuna, mochi di picuda, chicheibi, mochi, tuna mochi y filet di tuna. Aruba laga mi ranca sali cu algun informacion importante pasobra den Calabas tin un tension entre bisiñanan y E kos pa motibo di kachónan ku ta kana lòs matando bestianan inosente den kurá. Manera por ehèmpel tin bisiñanan ta kria nan powis, ta kria nan galiña, kria nan koneu, kachó brabu ta drenta i mata nan bestianan. Akinan por ehèmpel na Kalabas 19 D tres kachó A drenta e kurá i mata 12 kabrito. Awor ki e restonan ka keda, awor aki ta bou di atenshon i ta rekuperando satisfaktoriamente. Pero ora ku e doño a lanta, el a haya un dje kabritonan pará na su porta di kushina. Ta manera el a bin bati alarma ku tin problema den e kurá. I ora ku e doño a yega, el a topa ku tres kachó Dan boka tur na sanger, sabor di sanger den su kurá di kabrito i el a mira ku ta tin 12 di su kabritonan morto. Awèl, El a bai yama polis, el a wak pa e kachónan no sali. Polis a yega i superiornan a duna òrdu pa eliminá tur tres kachó. Ku ocho tiro a mata tres kachó ku a drenta mata diesdos kabrito ku no ta molestiá ningun hende i ta den nan kurá, den nan propiedat será. Kami di un òf otro forma e kachónan a drenta e tereno i drenta e kurá di e kabritonan tambe. Seimi José Seimi Redestad ta un hòmber ku a nase na Seru Yanchi. Awe e tin 45 aña ta biba na Kalbas i einan el a kria kria su famia. Awo tin un problema pasobra ademas di esei ku nan a mata su bestianan, aparentemente un tin nan so tin problema. Mas kaminda pa dos tres luna kaba nos a wòrdu aserká pa kriadónan di bestia ku tin nan porkonan i nan kabritonan será den nan kurá, den nan chiké e porkonan ta será. Pero asina mes kachónan a drenta i mata nan bestianan na kalabas. Kimen diferente kriadero Kriadó di bestia tin den kalabas i kachónan probablemente morto di hamber paso e doño iresponsabel na kalabas no ta duna su kachó kuminda i e ta sali bai mata bestia di hende den nan propiedat. Kimen sali bai drenta propiedat di hende mata nan bestianan. Anto e ora ei a bin ku un ko aparentemente nan a venená algun kachó. Nan a venená algun kachó anto e ora ei e rabia kuminsá krese ku probablemente asta kachónan inosente Tambe a come veneno y a muri. Ni cu nan a hiba nan veterinario, aparentemente nan a muri tog. Y esey a cuminsa crea manera un rabia, pasobra e ora ey e hendenan ta rabia, pasobra nan cacho cu ta los y probablemente tin di nan cu ta mata bestia di e criador di bestia, awor nan ta rabia y a bay asina leu un di nan cu a decidi di pasa man pa un arma di candela. Anto el a los tiro ariba e tereno di sey mira de stad. Anto e bala, mira e tanki aki, mira e jerry can aki, safety can, bala cayente a pasa. Esaki un scopet di kelki ruman. Esaki ta un caliber nuebe milimeter of 38. Ora bo mira e buraco aki, esaki ta un nuebe milimeter of un 38 special a bora e bari aki, e jerry can aki cu tur consecuencia. Pues, manera bo por mira, e polis a wòrdu avisá un investigashon, esaki ta un kabrito poko kaweta, so e doño un otro habitante yega di kas, anto el a disidí subi kurá bai mira su doño ku ta dun'é kuminda. El a bai lur. El a bai lur, kabrito kaweta. Anto kinan bo mira kon e bala a drenta i sali otro banda i esaki ta un bala kayente. Esaki ta mester un 38 special òf un nuebe milimeter ta esun ku ta perforá e koki des forma aki. E outoridat a bin i a kuminsá ku un investigashon mesora ariba e tereno Esei aya. ta awe? Esaki a pasa e siman ki. Siman ki la Nos no tin. a chèns di bai, pero nos a disibí ai awe pa kombersá i mira e situashon di tenshon ku tin aya na Kalabas. Anto ora nos yega einan, nos a mira e bestianan será den nan kurá i nos a puntra nos amigo Seimi Redestad, Jose Redestad, pa splika nos ki tur ta pasando, pasobra awor ki tin bisiña ta koba mama, pasobra nan kachó a wòrdu venená, Seimi di, Ami venená kachó. Kachónan ku a wòrdu hayá den kurá di mi kabritonan den mi propiedat, ta outoridat, polis a tira tur tres mata ku ocho tiro. Oké? Esei ta, esei ta den su kurá. Den ora di mainta el a lanta, kabrito E tin un cabrito chikito preto, Patrick. E mama a nenga e cabrito pasobra e ta preto. E tin, Eso sí. el a un, un cabrito blanco, un preto. E tin cu dun'é tetero tur dia y e no ta cria bestia pa mata. E ta cria bestia como hobby, como su mascotanan y e ta cria nan. Y asina ta haci, cria nan cu yerba. Wel, laga nos scucha Semi den stad meta contra di situacion pasobra tin un tension den Calabas. Caminda awoki hasta despues cu cachonan worde venena, prome cu awo cacho worde mata, awo cacho worde venena, awo tiro cu sa cay di un banda pa otro hasta a perfora jerrycan cu tabata den cura. Semi, conta nos ki ta pasando. Abo tin problema cu hende? Kico a pasa? Bo cabritonan ta molestia hende? Papia cu nos. Loke ta pasa ku mi tin basta tempu ta kria e kabritunan aki, pero mi no ta kria nan pa mata pa kome. E won pa hòbi ku bo ta lanta mainta bo tende kabritu ku ta grita. Bo maskota. Awo, a resultá ku e kachónan ta bin mata nan den nan kurá. Awo esei no ta bon ainda. Awo esunnan ku ta doño òf no ku ta doño ta koba mami hende, papia malu di hende. Si bo tin sigur. Ku ta mi hasié, bo mester bin personalmente seka mi. Pero no koba mi mama, pasobra mi mama ta kuantu aña morto kaba. Si bo ta stima bo mama, no koba mi hende. Asina ta, e problema ki kaba, e ta sigui bai, pasobra ami ta bai deal ku bosonan, ku yun di bosonan, pasobra ami no tira veneno. E kachónan ku a wòrdu hayá den kurá, e menernan ku mi a yama a tira nan ku òrdu di nan superior. Polis. Polis. Asina ta, si boso ke, mi ta manda e polis ku a tira nan serka bosonan, anto e ora boso por koba nan mama. E polis a tuma desishon ku pasobra tabata un masakre aki den. Sigur no. E polis di ku aki nan e tin modo di hasi. El a yama su hefe, el a yama un otro señor, ma nan di, Hasi boso trabou. Nan a tira ocho bala, nan a mata Tur tres. Awor si ta bo abo ta koba mama bo di bo kachónan ta prepará bo pasobra bo ta paga pa tur e kabritunan ku a wòrdu matá. Ta kuantu bes a bai dia ei so? 12 kabritu. 12 kabritu. 12 kabritu. A keda sinku, esun a skapa pasobra el a kore bai pariba ya. Bai den bo porta? Den porta di kushina. Awor pa kolmo de los kolmo Awor ta tira bala aki den. E situacion ta serio. Shownan, mi ta mustra bo kiko a pasa pasobra awor ki nan a cuminsa los tiro y esaki no ta un arma kelki Aruba. Esaki ta un bala cayente. Drenta aki, wak e buraco aki, sali kinan. Drenta aki, sali kinan ariba un tanki di gasolin e bala perfora. Probablemente por tin mas bala. Por tin mas tiro ku a bai ki bandanan. Pero ya kaba polis ta investigando. Ta tin un investigashon grandi den e propiedat aki buskando huls, buskando evidensianan pasobra nan ta bai pa esun ku a lòs e tironan aki. Si ta spanta bo ke spanta hende di lòs tiro ariba propiedat di hende, mira e buraku aki ariba e jerrycan aki di gasolin. Pasobra e persona aki ta hasi trabounan tambe afó, e ta pone su gasolin pa su ekiponan i bo mira kon el a sali kinan. Esaki ta indiká bo ku e no un skopèt di kèlki, e ta un bala kayente di un kaliber basta pisá. Awor spit otro kos, ku e bala kinan ku nan a tira aki, un por bin djariba lora bai den, òf djabou lora bai den, òf di sei, ta djeinan. Sí, dje banda. Djeinan. Bo komprendé? Anto eseinan nan a bende nan kachó di nan. Nan a hiba e kachó dòkter, ke kos, anto e kachó a muri bani ocho or djanochi. E koka a pasa djespe ku nan a bin bèk. Awor si bo a dal mi un bala. Ke meti hende armá ki banda. Esei nan prepará nan. Pasobra e polis a bisa mi nan ta bai pa nan. Se koki tin ku kaba. Awor si si un nieto òf un yiu di mi ta kana aki bo inosentemente bo ta tira nan mata. Pa bo mes? Ami mes. Koki ta bon, e koki tin ku kaba. E solushon ta mara e kachónan ku ta lòs i ta molestiá ki banda. Mara nan, mara nan. Mara nan òf hinka nan den bo kurá. Ta klaru, wak di mi ta será pariba. E tras di un mará mi sa kuantu tempu, anochi ta yora, ta yora, mi sa kon ta duna e kuminda nada. Anto bo ta papia ku e sukete di otro hende, komo mami otro hende. Wak pa, wak pa bo lugá. Lo bin para. Ya bo ta molestiá niun hende ki banda? Bin ta molestiá niun hende. Nos tin 45 aña ta biba akinan, nunka mi tin problema ku hende. Awor derepente bo tin problema, ah. E koi ta bon no. Ki mensahe ora ei bo tin pa e hendenan ki banda pasobra abo ta hende di problema? Awel si boso ta kria kachó, wak pa nan tin kuminda i wak un lugá pa sera nan. No laga nan para molestiá hende. Abo lo sigui kria bo bestianan? Klaro, mi ta sigui kria nan. Pasobra yu hende por mishi ku nan. Nan ta mishi molestiá yu hende, osea mi ke pa yu hende molestiá nan tampoko. I bia pasa ta tres kachó bai aki den nan sali? Tres kachó, si. Mi tin potrèt ku pariba. El a pasa kaba? No, no, no. Ta e pasa, pero tin biaha bo ta haya kachónan na kantidat. Tin hende ku ta nan ta traha kanti kaminda nan ta haya un kachó chikitu òf un kachó nan ta bin kuné tir'é akinan. Ah, bo no ta wak p'e, bo ta lag'é pa su kuenta, bo ta mi ke men asina tampoko no por. Ya, esei ta e situashon i mi ta mira ku mi a mira un post poko di di e kachó ku a muri ku promé ku e tiro a bai Di un, el a, e ta comment tambe, el a comment riba un post ku nos a pone wor di un Samantha Yersagaray, un, un, un juffrouw Samantha Yersagaray, ku a pone un post ku kobamento di mama, etcetera, i su kachó a muri venená. I awor trobe, Awor ki tambe nan a comment riba un post ku nos a pone riba 24 ora, e mesun persona aki tambe ta pone ku si ku e kachónan wòrdu venená etcetera, e tin biaha e bestianan tambe ta bai mondi bai komo rato. Pero e problema ta shownan ku e kachónan ta lòs den riba riba kaya. Ke men mi ta komprondé Si bo kachó ta den kura nan bo venen'é. Ami no kier pa nan mata mi kachónan, mi tampoko no kier. I mi no kier. Kòrda bon, kachó ta un maskota, bo ta stima bo bestia, etsetera, bo ta dun'é di kome, pero si bo dun'é di kome, e no por ta riba kaya ta molestiá. Ora e bira un molester, pasobra awoki, den e kaso di Semi Ridderstad, e kachónan a bai den su tereno, bai den e kurá dje kabritu i mata nan, djestres. I no tin nan so. Na Kalabas 53 i tambe serka nos amigo Libiey i tambe Puyito, nos amigonan mas patras, e kaminda ku den e área kaminda ku DOW tin un tereno di tras pa saka santo i tambe ta benta sierto sushi tras un tempo ya. Mi ta kòrda ku yam'é e tereno di tras nan. E tin un nòmber, mi ta kòrda, e tin un nòmber awoki. Pero e ta bini na mi kabesa awoki. Pero e tereno di tras nan tambe tin kriamento di bestia. Mi a bai nan kaba. Pasobra mi konosé nan, nan ta mi amigu. Octavio i tambe mi amigu Sherwin Libiey, tur ta mi amigu. Mi ta bai bai te nan tereno i nan nan. Kaminda nan tin porko, kabritu, hopi porko. Nan ta kria bestia, nan ta tuma buska kuminda tur dia na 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 restaurantnan, hotel, pa duna e bestianan e kuminda i kria e bestianan aki pa despues fin di aña nan bira parti di e tayonan krioyo di nos isla. Anto Un par di luna kaba, nan ta aserká mi di e problema. Nan kier a tene un reunion den bario ku tur e kriadónan pa nan buska manera di ataká e problema aki, trese informashon dilanti i wak si outoridat ta aktua ku e lei, kome, lei di kachó ku nan a pone ku te awe no wòrdu apliká. Esei ta loke mi ke splika bosnan ku mi sa ke ta doló, mi ta mira ku tin un jefrou Samantha Yarsagaray ta hopi rabiá. Por ta bo tin rason. Por ta bo kachó no ta esun ku a mata bestia, pero bo kachó ta riba kaya. I e veneno ku a wòrdu tirá probablemente no ta riba den bo kurá. El a wòrdu bentá un kaminda somewhere pafó riba kaya nei pa e kachónan ku ta lòs. I pa mala suerte bo kachó a bai kome e veneno i ku tur konsekuensia ku ni bo a hiba e veterinario el a muri di anochi. Pero e situashon mester buska un manera pa atendé ku e problema aki. Den e kaso aki. A pone un post tambe ta bisa ku Poison alert, bario di Calabas, Ama ama comment riba e e e e post aki. Lisa Tromp a pone ku nan a venená mas ku un kachó den e bario di Calabas. I ta un asuntu ku manera mi ta ripará aki ta bon pa polis di bario bai bishitá, manera Speed ta bisa, hasi un reunion di bisiña, prata e koki uit pa e kon bai feman. Pasobra problema problema di kachó bira problema di bisiña, problema di hende, kuminsá lòs tiro i. E no ta bon. E no ta bon i mi kier bisa ku riba e post ei ku nan a pone mi tamba mi a bai comment mesora pasobra hopi hende no sa dikon tin venenamentu di kachó e nan ta venená kachó. E nan a pone ku tin un masakre di bestia tumando lugar. Hopi kabritu i otro bestianan den nan kurá kachónan ta ataká mata nan. A mata koneu, a mata powis, a mata galiña i un kantidat di bestia i den kurá di nos amigu Semi nan a mata diesdos kabritu. Ante ora ei na dado momento bo tin ku pensa bon si bo kachó ta lòs, wak pa e keda den bo kurá. Pasobra awor aparentemente tin hende ta, e ta bisa ku no ta e, nan a kusa spat veneno. Pasobra ta mas kas ku tin kriader di bestia a mata nan bestianan. No ta solamente na Kaisemi, na 53 tambe i otro adrèsnan Tambe i masha tempu kaba, nos amigu Sherman Libiey a kumsa bati alarma kaba riba e problema aki, ku nan tin por buska un manera kuné. Pero esei ta. Yama Gabilan. Gabilan, korekto. Gabilan. Esei ta e tereno ku mi no por a haya su nòmber. E banda mes tin vários kriadero, kriadó, kriadó di porko, etcetera. Ta hopi bestianan tin, pero kachónan ku no ta di e banda, no ta pertenesé na e tereno nei, no por drenta e tereno nei pa mata bestia di hende. E no ta bon. E ora e bo kachó a bira víktima, e ta bira un situashon fastioso, pero no mester yega asina leu ku bo tin ku lòs tiro ariba propiedat di hende. Pero laga nos wak kiko tin, kon ta ku formadó, pasobra Marco ta pará einan ku su mesa, ku su lijm, etcetera, i asta un energy drink di Monster. Kiko ta pasando Marco? Papia ku nos. Bo tin e documento bou bo brasa tambe na riba bo mesinan. Bo ta tuna lijm. Kontami. Speed Patrick, danki pa e pase. E ta kasi sinku minuut prome ku un ora i nos ta live aki un biaha mas pafó di Fort Salmon ku lomba pa gabinete di gobernador. Si ku mi Monster Energy Drink awe pasobra bo mester sa nos tin tres luna largo kaba ta wardando pa un gobierno nobo i awe keto bai status quo. Dus Brian a bin ku yen shèito awe pa wak si e por haya e nòmber di e gabinete, si nos por haya sa ken ta e ministernan, pero ni fu. fu ni fa. En todo caso, awe si e formador Herlin Cruz como Mike Eman a sali pafó di gabinete di gobernador y a bolbe menciona nos por a tuma nota cu miembronan di prensa hasta ya no sa mas kico pa puntra. Enton na final nos a bay den repeticion di e ultimo preguntanan cu tabata tin ya caba ya pasa cu nan a bin dia diesocho di februari aki na gabinete di gobernador. Pero nos a puntra señora Herlin Cruz y su banda tambe con leu ta cu e formacion e ora ey pasobra kico tur boso a bin awe. Awe el a bin cu un map, bo ta wak e map aki, un map diki diki. El a sali for di Fort Summer hunto cu señor Mike Eman, acompaña prome pa señor Dowers, señor Baba Herdé como tambe Geoffrey Wever tabata presente. Nan a sali for di Fort Summer anto nan a bay den gabinete di gobernador entrega locual tabata un concepto Di akuerdo di gobernashon. Patrick Speed, ya por imagina bo ku ainda no ta asina leu un konsepto a wòrdu entrega awe i tambe a laga nos sa pues ku ainda keto bai ta den espera di e, ya bo sa, e screening. Ainda e screening no ta kla. Pero ban skucha señora Herlin Cruz ku ta splika nos mas pasobra na final nos mester tin pasenshi. Ta asina ku nos a entregá awe mainta, lokual ku ta e promé konsepto di e akuerdo di gobernashon i tambe nos a entregá lokual ku ta e verslag pa lokual ku ta tur e rondanan di konsulta ku nos a hiba te ku awo. Ta asina ku nos falta ainda algun ronda i esei lo bin e na final den e lokual ku ta e dokumento final. Pero tambe alabes nos por comparti cu comunidad di Aruba cu na e momento aki ainda nos ta en espera di locual cu ta e resto di e procedura di screening cu esey ta for di nos man como formador y nos ta pendiente esey pero e intencion ta si cu ya caba e siman fin di siman aki nos lo ta haciendo trabaonan preparativo pa cuminsa sinta cu e candidatonan. Ken ta e kandidato? Sí, bon, esei nos nos lo kompartí ora ku ya e proseso finalisá. Nos tin ku duna di konosé ku el a resultá pa nos komo formador, pero mi ta kere tambe pa tur e departamentonan enkargá un ehersisio nobo, un ehersisio ku un lei ku a wòrdu aprobá na binti 21 a stipulá ku mi ta spera ku nos ta bai siña di dje pasobra ta bai tin Hopi mas gobierno pa forma na Aruba den e añanan benidero y nos mester ta tog por ta wak kico nos por siña di e eficiencia di e procedura aki. E la dura hopi mas largo cu nos a pensa y no tin djaber cu nada specifico di un candidato, e ta gewoon cu e proceso por lo general ta tardando. Y pero esey no ta kita ni pone cu anos a adelanta tur locual cu nos por a adelanta riba dje. Nos a ehecuta e trabou pa nos tin un documento riba locual cu ta e acuerdo di gobernacion cla. Nos a haci e rondanan di consulta, nos a entrega e verslag ey awe mainta. Dus e proceso ta canando y nos ta hopi positivo con e proceso a cana tambe te cu awo. Dus. Sí. Kiko ta e sentimentonan ku e proseso mes ta tardando pa di parti di e formadornan, pa e pueblo tambe di Aruba? Sí, bon, awor ki mi ta para akinan den mi responsabilidat komo formador, pero tambe kitando e pechi ei un rato komo presidente di parlamento, esei ta pasa ora ku bo tin leinan nobo, no? Bo ta wak hopi bes ora ku bo ta den e uitvoering di e lei, e ora einan bo ta siña kiko e lei eigenlijk ta nifiká. Personalmente, i kisas señor Eman tambe lo por elaborá, Mi ta kere ku nos mester bai buska un manera si pa e lei pa e ehekushon di e opdrachtennan ku ta wòrdu deskribí den e lei aki sosodé mas efisiente den un otro forma. Ta tin algun red flags algun kaminda? No, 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 e no tin nada di ber ku esei, e ta gewoon e proseso ta hopi riguroso, dus hopi ya onderzoeknan ku nan tin ku hasi e ta bai hopi leu, gezinsleden tur kaminda, anto esei bo ta wak ku e ta tumando su tempu i esei ta. For di nos man y mi ta mi si no tawata mi ta kere pa e proceso largo aki awe nos lo ta oficialmente ya caba como gabinete. Cua instancia falta di entrega su raportahe Mas cu un instancia. Mas cu un, pero Ministerio Publico, Medico, Mas cu un. Fiot. Recibiendo e paketenan aki individual of tur ta worde haci como un bulto despues ta worde entrega? Ley ta stipula por ehempel cu formadornan screening no ta worde entrega na nos, ta bay di biaha Raad van Advies y na cerca Gobernador. Di e otro kandidatonan si ta bin serka nos. Dus e lei ta, ya, e ta definí kon e proseso tin ku tuma lugá, no? Tin un time frame ku mas o ménos esaki lo dura? Nos ta spera, ègt nos ta spera ku kisas e siman ki ainda, promé ku mañan òf nos por tin tur kos den nos man. Esei ta pues formador Herlin Cruz, como tambe mencionando bo cu kisas probablemente por ta e fin di siman aki. Mañan kisas nos por haya miho aclaracion riba locual ta bay ta e tema aki di screening. Unda e screening ta pega, nan no ta bisando cu e ta met zoveel woorden pega, pero ta na bo impresion cu kisas tin algo cu no ta cuadra of nos no sa kico a pasa. Señor Mike Eman di su banda tambe ta menciona riba locual ta e tema di screening aki. Tambe ta laga sa cu den e dianan binidero, Nan ta bai reuní un biaha mas ku e kandidato pa bira minister, pasobra aparentemente aki aya tin ku yena algun papel, algun formulario, ainda falta un par di tweak aki aya pa asina aki por kompletá e proseso aki. Speed Patrick, ya bo sa, nos tin ku warda. E kantidat di instansianan ku bo tin ku pidi pa nan hasi e onderzoek rònt di e kandidat ministernan. E instansianan a bira hopi mas i no solamente e ora e onderzoek ta rònt di e kandidato pero e ta rònt di gezinnan i esei ta hasi ku e instansianan ki ta tuma mas tempu pa hasi esei. Permiti ku bisa si pa tòg boso ta un tiki mas rustig ku mayoria a drenta kaba i den lokual nos ta mirando ku probablemente pa mañana nos tin tur i ora ei nos mes a neem voor ku e weekend aki nos ta papiando kaba ku e kandidat ministersnan pa elaborá riba otro deklarashonnan ku nan tin ku hasi tambe promé ku nan por bira minister. Tin kosnan ku nan tin ku deklará na e formadornan, kosnan ku nan tin ku vul in pa asina e proseso por terminá. I mi ta contento cu nos a yega toch na e fase aki awor cu nos por sinta cu e candidatonan pasobra nos a yega bastante leu pa por yega einan tambe. Dus awe. Fin di siman tin trabou? Fin di siman tin trabou, nos ta trahando. E candidatonan a keda mescos di locual ta stipula na inicio of a bin cambio? Nos no a anuncia nunca, Marco. Abo a anuncia candidato. Con ta determina candidato? Experiencia, voto, hoben? Todo, combinacion. Combinacion di personanan. Boso tur dos ta candidato pa minister? Nos a bisa ku nos ta informá nos komunidat riba henter e lista di kendenan tur ta minister. Bon pregunta atrobe pa haña sa lokual bo ke haña sa Marco, pero nos por mira e eksperensia no tin nada di haber ku edat den periodismo na Aruba. No, ainda nos no ke menshoná kendenan ta kere ku nos komunidat mes ta hasi análisisnan lógiko, nos ta wak diferente presentacionnan di listanan, dus nos ta laga na e comunidad logicamente pa sinti un tiki pasenshi, sa cu nos ta haciendo un bon trabou pa yega na un bon gabinete y pa yega na un programa di gobernacion cu Aruba ta bay sinti e diferencia den tur sentido. No ta por nada na e momentonan aki unda cu mi yega mi ta kere Kalin tambe, hende ta puntra ki dia ki dia gobierno nobo ta sinti, pasobra hendenan ta den un expectativa pa un cambio di direccion di pais y nos ta spera sinceramente aki no como formador pero como lidernan di futuro y avp cu e amienda cu nos a entrega conhuntamente entre e dos partidonan aki a cuminsa duna nos comunidad e bista di e cambio di direccion cu nos ta para p'e. Cambio di un direccion caminda nos no ta laga ningun hende atras mas den e pais aki, cu nos grandinan mester biba cu un entrada cu no ta yega ni pa e subsistencia basico. E pueblo ta en espera di un gobierno cu a mira, a sinti, a scucha e dolornan den nos comunidad y ta traduci esaki y nos por a entrega na gobernador e concepto di e regeerprogramma caba un bon producto traha door di e expertonan di Futuro y avp y tambe nos por a duna relato di casi shen instancia cu nos a papia cu nan e dos formadornan scucha bon kico ta biba den nos comunidad pa nos por traduci esaki den un maneho cu nos comunidad por keda contento. Esey ta pues locual ta palabra di señor Mike Eman urgiendo bia mas pasenshi, si tur cos cana netjes, e screening ta keda cla y e ora ey por bay over na locual ta bay ta e proceso cu entre otro ta delinea locual ta e proceso di huramentacion cu por tuma lugar den e siguiente simannan venidero, pasobra ora cu ya caba nos ta na bispo di diesocho maart, algun ATV dag, dus no ta asina leu cu kisas otro siman djaluna, por ehempel, nos lo por tin e huramentacion, kisas aki un siman, careda di binti binti un, si tur cos keda cla. Imagina bo of siman despues tambe tin despues di e proceso ey cu huramenta un parlamento nobo, e ora ey Conseho Electoral tin cu reactiva, sali for di hibernation y bay den e grabbelton di locual ta e resultado di ultimo eleccion pa bay coba y wak ken ta bira e futuro parlamentarionan. E ora ey si tur cos cara bon kisas pa fin di maart ney nos por tin ya caba un miho idea di locual ta e parlamento como tambe e Conseho di Minister nobo. Den tur esey Patrick Speed, manera bo sa, mep ta bezig ta poniendo su hendenan clave tur caminda, barera aki aya e gobierno nobo lo enfrenta. Y den tur esaki ainda tin e preocupacion of e tema cu a domina siman pasa over di e amienda awe. Nos a puntra e formadornan, coleganan den prensa cu awe a meld na trabou, a puntra nan con a bay Cu locual ta e amienda paso ayera Brian a papia cu señor Edgar Vrolijk over di si e amienda of e 250 florin ta di mep of ta di avp. Nos nan a puntra e formador, nan a puntra señor Mike Eman con a para si bo tin un reaccion riba Edgar Vrolijk paso e ke men cu e 250 florin cu e pensionant bay haya reparatietoeslag entrante mei. Aunke e ta papiando caba manera cu e amienda a worde aproba caba, pasobra corda den tur e tutu aki di locual ta screening, di locual ta huramenta parlamento nobo, ainda tin cu trata e presupuesto binti 25 prome cu 31 di maart, dus imagina bo. En todo caso, nos ta casi mitad di luna, nos a puntra señor Eman con a para cu e 250 aki, kico ta bo opinion di señor Edgar Vrolijk riba e tema aki, pasobra e ke men cu e 250 ta e a duni, anto señor Eman naturalmente den medio di harimento a reakshoná riba e tema aki. Sí, si e partido mep tabata dispuesto pa duna e 250 florin, lo e tabata poni den nan presupuesto. Pero e presupuesto ku nan a presentá no tabatin niun 250 florin pa nos grandinan aden i tampoko e último ocho añanan nos a mira E 250 florin ke men bo bin bisa awe ku e 250 florin si un florin pa dia si i si bo bin bisa awe ku e kambio aki ta un kambio ku ta a bini di partido mep mi ta kere henter nos komunidat ta komprende ku esaki no ta logiko si nan tabata kier nan a pone den nan presupuesto i por sierto nan a hasi algo aun mas bisa kompliká. Pa nos por tok tin un suma mas grandi ainda pa nos pensionadonan. Nan a dedica un cambio di impuesto cu nos a dicidi caba entre e futuro y avp cu nos lo laga asina pasobra mayoria hende a conoce e beneficionan caba di e cambio aki. Nos no tin nada contra tampoco pa e beneficionan ey pasobra na final ta henter Aruba sufri Pèrdida di poder di kompra, middle class, upper class, tur klase a pèrdè ku e gobièrnu aki ocho aña largu. Tur hende paga BBO di tres pa seis pa shete por siento, tur hende ta pagando BBO na frontera, ke benta henter Aruba a sufri, pero no mas ku si tabata na nos, nos lo a kuminsá ku e rekursonan ku tin dediká nan maksimalmente na hendenan ku ta kai bou di 2500 florin. Esei un desishon a wòrdu tumá pa bai un otro direkshon, ke benta obvio Ku si e gobièrnu aki kier a yuda esnan ku nos ta yudando, nan lo yuda nan. Pasobra uno bo tuma un desishon kaminda ku bo a kita ku nos por a duna mas na e grupo aki i bo no a bin ku e proposishon tampoko pa duna nos pensionadonan e 250 por increment. Mi ta kere ku nos komunidat ta sinti ku e argumentonan aki no tin no tin balor. Pa loke ta e amienda i tratamentu di presupuesto, a manda esaki pa konseho. Ta spera ku ta bai keda kla kuné pa 31 di mart? Sí, bon, laga mi pone asina, na momento ku e amienda a drenta, nos a tuma na nota ku e ta un amienda ku ta kambia praktikamente e kontenido di e presupuesto kompleto i e ta karga un sosten di diesdos miembro di parlamento. Mi ta kere responsabel ta e momento ei pa bo no kontinuá ku un tratamentu ku basikamente un amienda ku lo kambia kompletamente e esensia di e tratamentu di e presupuesto. A base di esei, na mi ku mi pechi di presidente di parlamento, nos a di biaha tuma kontakto ku e organonan konsultativo, Raad van Advies, i alabes tambe nos a tuma kontakto ku CFT pa tur miembro di parlamento eventualmente por haya un konseho debido. Nan nos ta spera i nan a duna di konosé ku nan lo purba duna nan koperashon i manera mi a bisa nos no lo nos no lo desviá di e fecha di 31. Pa dia 31 di mart e presupuesto di Aruba lo wordo aproba. A primiti e nomber di gabinete, tin claridad awe? A permiti ku awe lo anunsi'é. Mi ta kere um e ta. Un klaridat pa awe. Nos a repiti e tempu nan. Um, cual sea, sí, lo, laga mi pone asina. Bon purba, Brian. Laga mi pone asina, um, nos a presenta na e momento aki uh, tur loke ku nos a presenta awe den nos dokumentonan tambe komo Gabinete avp Futuro. Ya, Geffman, klaridat riba esaki, Futuro avp? Sí, bon, um, awor akinan uh, nos ta, nos ta den proseso pa ku esaki. Den proceso pa locual ta un gobierno nobo pues ahi nos tin cu carga mas y mas pasenshi y speed. Ami cu Diego cu Brian nos a cumpra un tonelada caba di sunblock y provechando cu otro siman segun mi tin hasta dollar pa florin special na Aruba lo be kere nos ta bay ta manera bolo preto na bruid aya tambe pa asina aki nos haya mas sunblock pasobra manera bo ta Tumando nota caba nos tin cu bay sinta warda mas y mas ainda pa locual ta e proceso di formacion. Mañan mi a comprende cu tin algun instancia gubernamental ta cuminsa bin bati na porta di Fort Saltman aki pa asina aki nan dialoga riba locual ta e temanan financiero entre otro, e manera e departamento di finanzas, departamento di impuesto. Paso ya caba e formadornan cu eventualmente si tur cos bay bon manera bo ta tende ey lo mester ta entre otro bezig ta preparando pa locual ta e beraming kostplaatje di tur e conan cu nan kier eherce. Mientras tanto aki nos ta bezig pa di turista bin enjoying the sun pa di turista aki bezig ta naturalmente pasando aki dilanti Fort Saltman mientras cu e formadornan ke ta bay ta bezig ta lijm E gobierno na otro, ami ta bai cuminsa traha riba mi CV pasobra Brian ya caba ta preparando riba locual ta bai ta e futuro di e gobierno nobo. Danki Marco for di Fort Zoutman cu formacion di gobernacion cu ta tumando lugar. Manera cu Marco a trece padilanti ta kere loke ta biba den comunidad. Mayoria hende ta haña cu e proceso aki ta mucho largo. A tuma muchu tempu i esaki ta danki na e polítikonan mes. Unánimamente, 21 miembro a Tarda pa disidí pa traha huntu. a aprobá na aña 2021 kambio di lei pa screening di ministers, gedrag, politieke, politieke, anyway, no bin e nòmber awor aki, pero na polítikonan na papiamentu i a hasi e hopi mas kompliká. Probablemente niun di e parlamentarionan a lesa e lei promé ku nan a grita voor. Nan a lag'é den man di hurista i huristanan hopi bia trahadónan di lei ta trah'é na un manera manera andin ta yam'é pragmátiko den nan mente. Pero ora ku bo yega na ehekushon anterior no tin efisiensia. Pasobra esun ku a traha e lei nunka tabata un parlamentario. No sa kon ta manehá. Anterior riba skibi bo skibi loke bo ke. Skibi bo ta skibi pone ku riba papel. Awor ta resulta ku den práktika e screening, e proseso di screening ta pone ke ta tuma seis pa ocho siman. Esaki ta dos faktor un ròl. Uno, promé ku nan a disidí ku nan ta vrij i disidí ku nan ta verloof, oké. I awor ki e otro parti di screening ki a rek e kos hasié mas largo. Gerlin tabata hard to get. Hard to get. Ke men el a hunga duro. Te El a hunga ora duro ku ku Mike. Te ora ku Mike a hunga estilo boneriano, manda un piedra riba su dak di kas, básicamente asina boneriano ta basilá. Asina, asina Bucho basilá su yen. As, Tira exactamente. piedra riba dak. Eh, awor ta tira, awor ta tira si riba dak di Jats aya na, na, kome Baby Reef Bird. Beach. Einan, einan, einan Buchi ku Nugo ta tira piedra. Tira Mi suegro. piedra. Pero loke mi ke splika bo ta Aruba ku Si, pasobra nan ke nan ke bisa ken ta bira minister, nan ke bisa nada. Pasobra bo sa haina si screen, magina bo e sali malo. Laga nos bisa bo e kon manera ke ta. Si Mervin Wyatt-Ras, of Mike de Meza, of Arthur Dowers, of Wendrick Cecilia, of Mike Eman, of Geoffrey, of Gerlin no bira minister, Un ta paso nan ta ke? Ta pasobra nan no a pasa screening. That's it. Ke men no nan a mi konta bo storia no. Si mañan resulta ku nan bibi ku storia pa bo, bo sa nan disidí ke ta keda den parlamento. Anteor mi kier a bisa bo. Ayer anochi nos a skucha Speed. Si, ta di un chuchubi basta ku tabata hopi serka a bin fluit nos. A bin fluit nos ayer anochi pasobra tu sa bo no, ta ora bo sali riba kaya bo ta e notisia no. Sintá den Mi oficina. amigo, nos amigo Chandy, Jandor y otronan mol ke hende nei di biata den bar e tep ta drenta no. E tep di oro. E tep di oro ta drenta ora bo ta dal dos betro. E ora tu entra papia tu kos. E entra papia tu kos, no konta bo, ey, esaki, esaki, esaki. Ayer anochi un chuchubi bisa nos ku tin un miembro di parlamento di avp. Skucha bon. Ta bai tuma su retiro i ta bai sali for e parlamento pa e bai bira koordinador di minister. Skucha bon, te ben Brian aki rato ora bo ta prepara, tin un miembro, a kaya ta papia. Nos no ke pa mas ora ku pasa, nan ta bisa nos, nan ta bisa nos, manera awor nan ta bisa nos ken ta bira minister. Pero nos a kaba. Pero nos ke pa bo bisa nos di biaha si esei ta e intencion of si bo stan Si tin un miembro di parlamento di avp ta bai tuma su retiro otro siman pa un otro kandidato por drenta. I e ta bira koordinador. Anto e e ta duna su stul di parlamentario pa e bira konsehero, chief of staff di un futuro minister. E ta e ta bai pa malo no, e ta bai pa bon. E ta bai pa bon, probablemente e ta bai gana mas plaka komo chief of staff, mi no sa, ban wak. Tambe nos a tende ku ainda no ta totalmente 100% kla ken ta bai bira ministro plenipotenciario. A anuncia nos me a bisa bo. Y Mike mes a acerkia tambe. Desiree Croes ta e candidato preferi aparentemente di Mike Eman y of di avp pa ocupa e funcion di ministro plenipotenciario na Den Haag. Pero no tin draagvlak. Pero no tin draagvlak ni den partido y ni sigur sigur no den coalicion. Lo tin un Un afspraak, un akuerdo entre avp ku Futuro. So na kuminsamentu, manera boso ta kòrda, Futuro, Gerlin Croes tabata kier e Ministerio di Koninkrijksrelaties, un ministerio ku no ta eksistí, pero e kier e, i e kier pa e ministro plenipotensiario kai bou di dje. Pa lei, e ministro plenipotensiario ta resortá bou di promé ministro. I e no ta un ministro, e ta un Top ambtenaar. E ta e ta traha y e ta actua den nomber di e minister president. Pa pa asisti reunionnan Di entre otro Koninkrijksministerraad. Rijksministerraad. Rijksministerraad. E no ta e no ta un un E ta mes como na Aruba bo tin un gobernador, na momento cu rey yega Aruba e gobernador su funcion a stop. Ora ora rey ta na Aruba, bo wak bon, gobernador tin ku baha e bandera di gobernador na su kas i na su ofisina paso e no ta den funshon, paso e ta representá rey. Ora rey t'ei, abo ta algun banda. Awèl, ora ku, por ehèmpel, Evelyn Wever-Croes ta na Hulanda, Adi Thijssen no tin un funshon, paso e ta representá Evelyn Wever-Croes. Si Evelyn Wever-Croes bisa ami me ta bai Rijksministerraad, Adi no por bai kuné òf bai sigur sigur no papia, ta Evelyn so ta papia. Awel, E por kompañ'é. E por kompañ'é komo toehoorder. Pero den e kaso aki Gerlin ta ta ke pa e e e minister plenipotenciario kai bou dje. I aparentemente nan avp a bisa mm mm, esei no ta bai. Pero e ori lo hasi un otro afspraak, awel abo ta nombr'é pero ami mester ta di akuerdo kuné. Mester tambe mester Ke men nos dos ta aprobá ken ta bai bira e minister plenipotenciario pa bo. Anto aparentemente e futuro tin un otro hende na mente, un ex candidato di avp, un persona cu no a aparece riba lista, mesco Desiree Croes tampoco no a aparece riba lista e ultimo eleccion, pero Gerlin y futuro lo tin wowo riba un otro ex candidato di avp pa bira minister plenipotenciario, mientras cu Mike Eman lo a prefera of ta prefera pa Desiree Croes bira minister plenipotenciario. Y eynan tin un, mi no sa si e no ta un problema segun Loke mi, loke mi ke pero bisa mester si ta mester ku sali fidji. Desiree ta un hende prepara pa esei si. E ta El a ta director di director un kabinet tempo. kaba y e ta prepara legalmente su preparacion y su conocemento e lo haya e lo hunga un bon haci un bon bon trabou como hefman. Pero Bo mesa Ban wak. politik ta um, Den politica tur cos ta posibel. Tur cos ta posibel. Asina mes cay ta papia cu na aeropuerto probablemente bo ta bay perde un security guard. Un security no ta bay traha mas. Un supervisor, supervisor, manager, manager di security. Un dje hefenan. Bo ta bay perde. Asina cay ta papia, pero si cuminsa adelanta Pasa bo san ora cu djawo. un schuif e otro ta drenta. Bo kop. Ta comprende? Alá, bo ta kòrda tempu i bo tempu, alá, ku bo ta bai baila na senti bario Dakota, ta tin un kantika ku bo ta bisa, Quítate tú pa ponerme yo. Awèl, asina ta bai tin un, ta bai tin un hende ta bai kita den parlamento di Aruba Ainda. pa un otro hende por fet i e ora aeropuerto keda sin hefe di Ainda na seguridat. Kòrsou e kanshon ta toka den tur e hòfinan. Hòfi Del. Ainda e fiesta nei ta on aya. Pero mientras Arnel y tanto, su orkesta. nos amigo Brian Coleman ta stobando den sol y nanan pasobra e tin cu coye color bek cu el a cu el a bay cune, bay cune Feruba y el a bin blanco blanco mane lechi for di Hulanda. Awel, laga nos wak conta cu Brian pasobra. Brian a cuminsa acerca un par di hende pa puntra nan, hendenan rond di den Cocolishi, pa mira kico ta situacion, con nan ta mira esaki, con nan ta mira esaya. Con ta ki Pero opruiming? Tur hende a coy ba, cora bay cu boso portret di boso casá, boso señora, yu, etc. Pa laga e lessenarnan limpi, limpi pa ora e trahadornan nobo yega. Y tin di nan cu probablemente tin cu bay cambia di oficina, keda den tambe, pero cambia di oficina, paso nan ta cu futuro awo. Laga nos scucha. Adelante, Brian Corban. Danki, Speed Andrade, aki for di Cocolishi, Patrick. E manera ta conoci, aki nos ta para patras un edificio cu na renoba, segun mi ta na 2013 la keda cla, Gabinete Wever Croes, Eman, Gabinete Mike Eman dos esun cu a prome cu a traha den edificio aki, pero Nos sigui nan mirando cu tin algo un novo of algo nobo cu nos ta mirando cu e formadornan of puntra un di por lo menos un di e formadornan ainda esta Meester Helen Cruz ariba e proceso con bo ta bay selecta pasobra nan a papia di baha cantidad di personal den pe ministerionan ta papiando di recortenan pero nos a puntra nan con bo ta bay selecta boso hendenan pasobra manera ta conoci tin un tradicion pe ultimo añanan con e Ta selektá esnan ku ta traha den bestuurskantoor ku kolishi. Manera ta konosí, e no ta un sekreto, ta esunnan ku a pega bandera, esunnan ku a plak steker, esunnan ku a yuda den e proseso elektoral, nan ta esunnan ku ta haña trabou den ku kolishi. Esaki no nesesariamente ta algu positivo òf ku asina mester ta. Por ehèmpel na Hulanda ta konosí ku e minister ta bin, e ta haña su staf, e ta bai, e staf ta keda traha pa e ministerio. Pero Helen Cruz a anuncia awe algo hopi importante caminda cu nos ta bay conoce pa e proximo gobierno di futuro avp cu lo saca vacatura pa esun cu ke traha den Cocolishi. Pues un noticia pa tur esnan cu a cuminsa entrega carta di retiro of cu ta pensa di cuminsa entrega carta di retiro pa bin traha den Cocolishi, tene cuenta Bo tin ku bai traha bo CV, bo tin ku bai apliká, lo tin vakatura pensando asina bo okupá un funshon den edifisio aki na Cocolishi. Pero esaki tabata deklarashon di Helen Cruz ariba e proseso nobo, algu nobo ku nan ke introdusí pa e próksimo gobièrnu. Bon, nos tin suerte ku nos no ta tin bandera, pero realidat ta ku nos a bisa ku nos ta bai ta hopi profeshonal ku e manera ku nos ta bai manehá e pais aki. E simpel echo tambe ku nos a duna un señal kaba ku No por tin gewoon contractnan den ministerio djis pa tin hende na trabou. No, awor aki nan cada minister ta bay ta encarga na un forma limita di tin personalnan cu tin e conocemento. Nos mester hopi sowiso eficiente. Mi ta bisa awor aki nan ban pone enfasis riba locual cu ta vacaturanan cu tin mester specificamente conocemento riba cierto areanan. Eseinan ta vacaturanan cu lo wordo vervul y mi ta kere cu conociendo con in ieder geval nos como partido pero mi ta kere locual cu ta e discusionnan cu nos a hiba ultimo simannan nos lo ta papiando di formatieplannan oficial di locual cu ta ministerionan vacaturanan specifico Pa traha den Cocolishi. Pa traha den Cocolishi. Esei ta algo nobo. Bon nos tin nos tin e caba prepara dus tur esaki ya caba cada ministerio a tin cierto ministerio por ta lo mester tweak aki aya. Paso tin cierto areanan cu di conocemento cu nan mester añadi, pero in ieder geval e preparacion di formatieplannan pa e ministerionan ya ta den preparacion caba. Ta Meester Gelin Cruz, formador caminda cu la indica cu pa Brian. ya bo sa kico ta bay spera esnan cu ti pensa Of cualkier cu automaticamente paso a pega un bandera, paso a pega sticker, Brian. lo bin traha di cocolishi. Ta algo nobo, nos no a scuche. Patrick, mi sa kibo tin di comenta pasobra hendenan a cuminsa kita of kier kita, pero tin proceso di vacatura pa e gobierno nobo. Bo sa, e ta pone mi cora, Brian, mi sa si bo ta corda, pasobra nos amigo Ursel Arends y Partido Raiz tabata e promenan, mi ta corda, ora di formacion, anto Partido Raiz a saca un aviso den corant Pa hende solicita pa bay bira fractie medewerker pa Raiz den Parlamento. Anto meskos ku abo ta señala, mi tambe ta wak e aviso, anto mi ta mane, wow, esaki ta algo nobo, pasobra normalmente, tradicionalmente of historicamente, manera Brian a trece padilanti, Normalmente of den pasado ta e pegadó di bòrchi, esun ku a a tumba bòrchi di otro partido abou pa bo, esun ku a plak steker. Nan ta bin hopi bia na remarka pa pa bin traha den Cocolichi. Mane di manera Brian a bisa no no nesesariamente nan ta esun di mas sabí, pero nan ta mas leal na partido, nan ta bin. Ora Raiz a saka aviso pa bin traha na ku Raiz, mi di Hesus, aki ta algu kompletamente nobo, mi no sa si ta bon, pero E ta e ta algo nobo y ta algo di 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 aplaudí. Lugar ken a haña e trabou? E ruman hòmber di Misha. I ke men di tur hende ku a solisitá, E ruman di e parlamentario a haña trabou. Anto e ora mi di, no, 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 no. E ora di si, nos no ta nan, nos ta pió ku nan. I awoki bo ta haña futuro ku ta un partido nobo atrobe, partido nobo pero ku kandidatonan bieu, pasobra Gerlin Cruz ta bin for avp, Geoffrey Wever ta bini for di Raiz. Atrobe ta bin bisa ku no, nos ta bai hasi saka vakatura pa hende por bin traha ku nan den ministerio, den fraksie, etc. Ban wak. Na spañol nan ta bisa ver para creer. Sigur, pero no ta den trahamento den colegio so ta algo nobo of algo nobo ku nos ta mirando, pero E autonan ku nos a señalá algun aña pasá, auto nobonan luhoso ku e ministernan ta kore, tur kos a mustra ku tambe ta bay pasa pa pasado. E lismentu di di Lincoln, e Hyundai Azera ku Rocco Chong ta kore ku nos a kòrda ku el a bisa ku no ta saka auto nobo, nos a gar'é den engaño, saka auto nobo nobo. Pasobra nos a puntra Minister Helen Cruz, mirando un gobièrnu nobo, un partido nobo, ki bo ta pensa riba dins auto? Bo ta bai kòrta, ministernan ta bai tin chauffeur, ta bai tin bodyguard, pasobra Geoffrey Wever demostrá kaba durante su periodo di gobernashon ku partido mep ku e no mester un chauffeur, e no mester un dins auto, e mester bin ku su Volkswagen Passat. Basta bieu kaba, òf ta bin ki outo e tata, un Mitsubishi, ta bin trabou kuné. I Helen Cruz ta gusta e ta gusta e idea. E tambe ta pensa ku esaki no nesesariamente tin ku sigui ku esaki, asta ta pensando di eliminá dins outo pa e futuro gobièrnu. Mike Eman den banda tambe kontestá ku ami tampoko tin problema paso ta kinami mi ta biba na Marisol Building pues e por kané na pia bin trabou ku kolisha. Pero esaki tabata deklarashon algun ratu pasá. I ami honestamente, personalmente tambe, ta di e pensamiento ei. Dus esei lo mester mi ta kere. Ami tin muchu leu pa kana. No, na pia. No, mi no ta kere ku esei ta un nesesidat. Ya, bo ta bai tin sierto eksepshonnan, eventonan protokolario, dianan largo di reunion ku kisas bo lo mester tòg un asistensia aki aya, pero idealmente mi no ta kere ku esei ta un nesesidat den e momento aki pa Aruba. Ta Meester Gerlin Cruz, formador, pues cambionan cu nos bay mira, Speed Patrick, pa e proximo gobierno of por lo menos plannan, ami ta haña cu nan ta zona bon, bo no tin mester di con un auto asina caro pa un minister core, un auto di ultimo modelo, pues por lo menos e asunto di vacatura. Nan lo a purba, ban spera ke bai den mihó proseso i no ta djis un formalidat i despues ta e mesun kampañadónan ta esun ku ta haña trabou i tambe awor e proseso di outo ku tin pensá di eliminá esaki pa e próksimo gobièrnu, Patrick. Ban mira kiko ta pasa, e ta konan ku ta bon ku bo ta graba loke ku bo ta skuchando, Brian, pa aki tres luna nos wak si loke nan a bisa awe riba un diestres di mart, si nan ta bai hasié. Pasobra Ver para creer. Hopi aña pasá, Brian, laga mi konta bo un storia. Hopi aña pasá, um, um, den un gobierno di AVP, ta kòrda ku defunto Watty Vos bira ministro di Hustisia. E tempo ei, um, no si bo ta kòrda, Brian, ta tin un ofisina di Minister Richard Visser. Bo ta kòrda Richard Visser ta sintá na un ofisina bai haltu asina aki, den edifisio bieu, ta subi un trapi steil bai te ariba i si atras. Der dilanti Renaissance i banda, esei tabata ofisina di Watty Vos, defunto. Anto ora ku Watty Vos a bira ministro, promé dia prensa ta kana ku e prensa tambe ta bai ku nan, anto nan ta haña ofisina, tur ofisina kibrá, mep ta bai ku asta ke telefono ta hiba nan kas, kopi mashin, typewriter, computer, tur kos nan ta bai kuné. Bo ta loke na wèrki, vis, sushi. Pero ora yega den su negoshi di vòs, tin un trahadó einan, un señora hulandes europeo, ku a bisa, no, ami a keda traha, mi ta traha ku Rudy Croes i oke mi ta bai traha ku bo, ami no ta politik, bo sa. I e tempu ei el a keda, Watty Vos a lag'é. I despues aki tambe un señora ku despues a bai keha Watty Vos pa pa nan investig'é etcetera i el a bai masha na malu. E ta bisa bo algu ku tin bia bo ta pensa mester por. Bo mester por tuma por ehèmpel un hende mep pa traha ku hende avp pero den den historia esei a keda demostrá ku na final e trabou aki ta un vertrouwensfunctie ke men bo mester por konfia esun Ku ta bin traha ku bo. Den gobièrnunan anterior ta tin situashonnan kaminda ku hende ta bini den anto dado momento nan por nan por nan por kibra bo pia pa bo no. Saka kopia, papia kos, skucha kos, dus mi ta mira ku ku Gerlin ta purbando Gerlin ta purbando pa bin ku un manera manera no open ku tur hende por solisitá pero ruman. Esun ku ta traha ku bo, mesun hende ku bo ta konfia. I si bo no ta konfi'é, bo ta bai tin problema. Bok bok con di bira ta un desaroyo cu sigur por lo menos ta preguntanan cu kisas awendia no tin no por aplica ainda pero nos ta tin a graba pa asina aki par tempo nos mira ken ta esunnan cu ta cana aki den Cocolishi aparte tin hende cu cuminsa a bai pas bachi etcetera caba pero ban wak pero algun dia pasado tabatin conferencia di prensa tambe di nos ilustra un rato nos amigo Diego ainda e ta parlamentario ainda ta haci uso di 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 Cocolishi bo ta reconoce mi sa si bo sa wak e auto aki Hyundai preto e ta parlamentario pero keto bai e ta haci uso di facilidadnan di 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 gobierno mi sa dicon ainda esaki ta permitibel pero Ketu bai e persona aki ex sospechoso di husticia e no por acepta ke no ta minister mas y nos a wak e live hoki riba enfoke bo ta tuma nota ku ketu bai haciendo uso di facilidadnan di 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 gobierno den e caso aki. Pero Speed Patrick asina ku tin mas informacion aki den e centro di gobernacion papiando di auto nos a wak tambe Diego e auto aki probablemente no ta bai sigui nan ta bai entregue aki par di tempo. Nos wak ta bay reverse aki ta e e Lincoln di Xiomara Maduro autonan luhoso cu pa Helen Cruz no tin necesidad pa sigui ki autonan aki pues nos wak auto nobo nobonan pues poco poco esakinan ta bay keda pa pasado segun declaracion di Helen Cruz pues e recortenan di 10% sigur tambe ta bay hunga rol y e luhonan aki di autonan sumamente luhoso di 150 mil lelo Ta kono ku Helen Cruz den su gobierno no ke mira mas. Pero a keda ato mas informashon ariba 24 ora dot com. Bek pa suyo. Danki Brian. E bo ta un bo zomaar pa hiba e autonan bek paso. Na Kòrsou nan bisa duna tempu tempu. Duna tempu tempu. Aki auto ki. Bo tin ku demostrá esei ku tempu. Si bo ta hasi. Bon, bo bai na Cuco bek, anto bisa Cuco, ate auto di, ate auto bek di gobierno, Lincoln, eh, Cuco te bisa, bo cuenta cu bo redo, ba lease, bo digo keda cu ne, pero mester bai Te ora mira. caba, no? Te ora caba. Te ora caba, um, pero Xiomara, eh, un auto asina hamas in su bida, en bo pagué cu su salario moto tempo ya. Ke men ta danki na pueblo, na abo, Xiomara por core un auto asina caro. Y pone gasolin den dje, Y pasa, paga chauffeur pa core p'e. Y pa tin un stoel special cu ta Keita su keita. blad. Ke men e auto ke ta bai ba wak ki auto Xiomara ti kore wo. Awor ke na minister ma nos tin wak ki auto ta kore bo mira. Special lorry ta paso e su blad ta grandi enton mester pone sienta grandi ku kona pa keita blad. Ke men e nos lo lur si gobierno nobo aki ta bai hasi e mesun eror, sa mi tin e mesun eror, mi laga mi bisa esaki ami no ta kontra tin dis auto pa minister mi no ta kontra pero mi ta haña ku No balusa, no balusa e funcion pa bo kis esun di mas caro paso pueblo ta paga p'e. Y mi ta kere tambe esaki ta un bon momento pa ministernan set de toon. Pone un auto bon, no ta busca esun di electric di mas caro, busca un auto normal, anto esey ta bira standaard tambe, pasobra mi ta mira bo hoven dienst ta core auto hopi caro. Anto, un ta diverti ruman, un ta papia, un ta abo ta pag'e, nos ta pag'e. Ke Ban ban normalisá e lokura di outonan sumamente karo pa hendenan ku tin ku sigui pueblo. Si tur komersiante ta pon ku su plaka kumpra outo karo, lei outo karo, dje ta. Dje ta, pero bo no por djis simplemente hasi uso òf mal uso di plaka di komunidat. Stand by, stand by, so nos ta bai bin bek.